Di halaman belakang rumah yang cerah, Oyen mengendap-endap mendekati ember berisi air. Oyen mengintip dengan rasa ingin tahu ke dalam ember, terpikat oleh pantulan yang menatap balik. Didorong oleh rasa ingin tahu yang tak tertahankan, Oyen meraih sesuatu di dalam ember. Sebuah kesalahan langkah tiba-tiba membuat Oyen jatuh terjerembab ke dalam air. Oyen keluar dari ember dengan panik, menyebabkan air berhamburan ke segala arah. Pak Budi terkejut. Selang terlepas dari genggamannya, Pak Budi mendekati Oyen, handuk di tangan. Wajahnya terukir dengan campuran keterkejutan dan rasa kasihan. Oyen gemetar, matanya memohon saat dia menatap Pak Budi. Pak Budi dengan lembut mengeringkan bulu Oyen saat Oyen mulai merasa aman. Bersama-sama, mereka duduk di beranda, menikmati sore yang damai.